Así es que, damas y caballeros, continuamos adelante con este tema de cumbia. Y esto es el más solicitado y pirateado, Beclio Jiménez. Porque llegó el impactante de los sonidos en México y vamos a proyectarles la cumbia. Venga, el ritmo sabroso. Oye, qué cumbia. Esto es el más solicitado y pirateado, Beclio Jiménez. Organización Linderos. La casa de los éxitos. Toda mi gente de Quijipilco. Venga. ¿Cómo nos parece famosísimo Daniel? De Brandol. Mi chamaco el famoso Mickey. Toda mi gente de San Felipe de Progreso. Olimpia, maníacos de corazón. Venga. Tócale cumbia. Cumbia. Con sonido Olimpia. De las managüeñas. El impactante de los sonidos en México. Ahora que suene. Este es Star Plug. Impacto Upa Upa. Tu Luquita la Bella. Ese Snoopy Huepa. Ese que del Crudos Locos. Es el Pucante Escandaloso. Culco México. Pequeños Kiss. La banda que nos acompaña. Para tirarte ideas. San Pedro del Rosena de Acomulco. Majesa. Discos y publicidades El Pati. Sabe libre del progreso. Chicos Tasmania. Morros 166. Aquellos destructores. Angelitos Fantasma, de Celeste, la Virgen de Palmillas. Niños de Barrio 13, Pequeños Fantasmas. Organización Warriors, Chicos Solideros, Niños de la 12. Del 23, Organización San Judas, Organización San Judas, Organización Rayartes, Toca de Cumbia, Sonidero 13, Malditos Niños Pobres, la Virgen Española la Vida, Pequeño Junior, el famoso muñeco, Publicidades Dexter, Ahorita Mascalcigo, Publicidades del Virus, la gente de Acambay, llegaron mis chamacos, Payasitos de Cristal, es Alexander, bueno que nunca muere, Fallecidos de Cristal, toda mi gente de Patacambay. Hacer discos Brian, echarle sabor. Impactante. Olimpia. Traviesos locos. Tres esquinas. Morros Williams. Pequeños Dukes. Chicos Power. Los chicos Power. Chicos Boxer. Ese gachito.
Vamos para Chicho, el Moya México, la gente de Luquita la Bella. Toda mi gente de Tlacomulco, la casa del sanidero, toda mi gente de Sonido Azteca, ahora que suene, Olimpia Maníacos, José Daniel, Álvaro hablando, mi chamaco el famoso Mickey, la gente de San Felipe de por eso, siempre con su sello. Así que damas y caballeros, hasta ahí el tema que nos dijo. Bueno, pues hoy damas y caballeros, la verdad que estamos con bastante gusto estar de regreso. Hoy para toda mi gente de San Pedrito del Rosal, para toda mi gente de la Unión Americana, esos ojos rojos hasta Cero Washington, para mi gente de San Pedrito de Anaya. Y bueno, pues hoy damas y caballeros, estamos hablando de todos mis anjados, la gente de San Pedrito del Rosal, esos kiwis. Hoy para mis chamacos, los pequeños chicos del silencio. Hoy para toda mi banda burra, mi gente de San José del Tunal. Toda mi gente el rinconcito de la Cande. Toda mi gente de San Pablito, a Totonilco. Y bueno, pues hoy damas y caballeros, de verdad que estamos con bastante gusto. Estamos grabando el CD completamente en vivo. Bueno, pues hoy damas y caballeros, vamos a iniciar con las cumbias editadas. Hoy para toda la gente